otra vez. Vamos a aprender sobre el sonido de la letra A en inglés. Es un poco más difícil que la letra A en español. En español tiene un sonido solo. La A tiene el sonido A. Ok, wow. La A puede ser como A, como la palabra cat. O en español eso es gato, cat. O puede ser A, como Kate, el nombre, Kate. Es A cuando hay la letra A o E en English al fin de la palabra. So, Kate, or let's say you can have the word Matt. Matt. Eso no sé cómo decirlo en español, pero no importa, ¿ok? O si pones un E al fin y al fin suena como A, mate, mate. So cat, Kate, Matt, mate, cat, Matt, Kate, mate. Ok. Es tan complicado que vamos a hacer más vídeos sobre la letra A y voy a hacer en la próxima lección la combinación de A con otras letras.